Dambo tira hasi hasikupfurire kwa chimoko chakona icho chenda. Auchiri kubana. Chine talent. Na emeze. Raskele bizize. Bizize kumdaro. Koma pinda rini. Dani tu simpana aro no. Uyaro na. Aro atoko mkosi. Toko mkosi. Chuma gara bombo mpaka gara basa ipa. Aiwa uko gara butise kutoka disiki. Gara baba. Gara baba. Koma gara Murehwa. Murehwa kan. Aiwa gara kan. Murehwa. Arisemerani. Aro atoke mkose. Ngati mbozo atoke mkosi. Aiwa no violence man. Just love for Christmas. Aiwa atoro abari right before Christmas. Chumo tulela kakafisa. Ai bye poyo andwatiza. Ndaraoneka. Tongo sangano mumu areas. Baba bana seginda. Chichoida because you have to pay about something. Titangira pana toke mkosi. Arikani kupe chinyuwani. Tangira ipaboso chipaka nyuwani. Toke mkosi. Ama weka ndaruda msoti. Ndorwazwa moyo wangu. Tapindwa nenjoti. Nduna matapa chill spot na same Chris levels na Fanta Jaja to mirangirozi. Ja bless no kiss. Toss it one pure niceness. Skittery down, rascal love the rascal dream. Can you answer? Mwari mukandipa mukana. Shando mwana no kubata niko kutikana. Sorangurisa chiva pato simbisana. Rikachiva medzisiro kuzofungirana. Like waiona here Maria German. Ini zangu zenge zakadza. Kuchera gomba moyo nekungwa dzakadakwa. I want more. Hazife zakakwana. Asaka nchamtendarin niko jaja. Moyo wangu mbokutika. Chingava chip chanda wan. Saka nchamtendarin skiribidi hezo. Saka iri paridimipi gara pasi. Sawa iri dimipi. 2017 collection, million collection. It's coming out. It's available. It's gonna be available on the internet. I think from next week. Then we must treat anytime. Mugwiswa nani by internet. Almost as a tongue Mdara. Ghetto crown. Jagunetsa kavamwanya avachadi ndise music zavo. We never said anything. You never said anything. We never complained. Message the guy shike kuvanhu. Koma managers enyu ndo ari kuzviita ka. Aiwa ghetto crown ngepishe. Tikazipina mitefika tikake birthday kufike 40 years birthday. Uya akasvika 40 years kaona ke 40 years ka happy birthday. Munoko kaisa ka ngwesa ka freestyle. Akasvika 40 years anonzi junior D. Junior D. So okay. I just want to say happy birthday to you, my elder Junior D. Yes, I am. And I wish you plenty more of years to come. I just want to say happy birthday to my elder Junior D. Plenty more years to come. But this year you're celebrating 40. So, Kiribe feeling me. Yeah, man. Musasha ikum dance kana muri me. Yeah, man. Big up on yourself. Yes.